meddwl bod Eisteddfod yr un mor bwysig. Mae e'n uchafbwynt y flwyddyn. Mae'n rhywbeth mae pobl ifanc a pobl hyn yn gallu gweithio ato fe drwy gydol y flwyddyn. Mae'n ddigwyddiad diwylliannol pwysig. Mae popeth sy'n digwydd o amgylchau hefyd yn holl diwylliant o dod i nabod cneuon, dod i nabod cerddi a darnau o ddyddiaeth a dramau, pethau fel yna. Mae gyd yn bwysig iawn.